ees napalju kindlaks kujunenud kombeid. Neid vajaduse korral loome juurde. Kui mõttesil vaid registreerib tühja võitu homseid, saab tähtsuseta sünnipäevasti juubel. Sest kuigi elu uppi lõi poliitiline rabandus, meil napsivõtuks siiski peab leiduma üks vabandus. Ja vaadake mu härrad, me kultuur on üsna vana. Seda lugejate kirjades on tõestanud ka mana. Oma sünnipäevaks naabrimees lõi maha neli kana ja ütles, poisid, paneme nüüd käima väikse klunkri. Just täpi pealt niisuguse kui omal ajal punkris, mil kapralaadu sünnipäeva kuulutas kalender ja kompaniisse saabus kolmekordne marketender. Inimene mõtleb, naaber juhib, naaber mõtleb, naine juhib, naine mõtleb, naine juhib. Ühel päeval minu postkastis hästi lõhnav ümbrik, sellel siidiriidest vooderni šarmantene ja luksuspaber ai kui elegantene, seda saata võis küll ainult mõni lord. Mu noorikirja nähes kohe ärevusse sattus, köögist kääritõi ja kirja lõikas lahti. Ja enne veel kui sõnuks sain ma mahti, ta hüüdis valge näost kui kase toht. Utsa taevas, mis me teeme, kus küll uue kleidi saame, küüned päris räisku läinud, kõik on mingit kippi näinud. Kingad nõnda vana moodsad välja müügid, praegu soodsad pean kohe linna ruttama. Juksurid mul pane kinni ja veel maniküüri tunnid, vajan moodsat ruusikreemi. Peast uikab saan migreeni, puuduvad ka uued kindad, ai kui vähe sa mind hindad, mind sa küll ei enam armasta. Naisel juhmilt otsa vaatasin, ütle mis nüüd lahti on, kas on päikse piste tabant sind või on kuskil pomm. Taevas tule appi, aita, kas sa sikka veel ei taipa, joonistama pean pildi, trükki tähtedega silti, midagi ei kuule märka, ava silmad üles ärka, naabrimehel tähtis sünnipäev. Me peole jäime hiljaks, kuigi pidu kõrval majas, järsku kadunud mul üks mansetine. Naise hinnaline soeng veel ikka kohendamist vajas, lõpuks ununes tal laste õhtusöök. Ja kulmerips meid võõbates ta silma ajas värvi, ta kallil kleidil katki läinud lukk. Ma siiski sellest hoolimata säilitasin närvi ka siis, kui trepil rebenes ta sukk. Õnneks selgus, peo algusega polnud ruttu. Seisti vaikselt, aeti asjaliku juttu. Kõik daamid jõid kokteili, härrad viskid, sooda vett ja kuigi tahtsin õlut, seda keelas etikett. Siis peretütar klaveril mängis paar pala. Üks jahimees kirjeldas äsja püütud kala. Kellelegi muret tegi vana septik tank. Ühel oli vanni võttes jalga tekkinud kramp. Kuskil oli kotedžisse sisse murdnud suli. Siis pereproua plaksutades käsi tuppa tuli. Ta palus kõiki osa võtma väiksest pidusöögist ja maitsma nippet näppet meie kodumaisest köögist. Suitsu angerjas, terve põrsa põngerjas. Suitsusingid kanasalat, keedusingid peedisalat, väljakaelat kalasalat. Selgud marineeritud, võrratult karneeritud. Sõltus oljevorsti lõigud, mädaraigas lihalõigud, kalkuni ja kanalõigud. Lisaks mitmesugused pasteedid, tomaati, püree ja õunakeedist. Kilu, sprottid, skumbri ja kapsaliha pirukad, nõnda algas naabri sünnipäev. Nõnda algas naabri sünnipäev.